Kudeungoe droe inoe pengusaha inoe. Ah, pane bacut-bacut. Dikit-dikit bacut-bacut. Peue usaha, Mama? Pula-pula ya, bak sawi ya. Bak sawi. Oh, ya, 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 pertanian, eh? Ah, pertanian, sayur mayur, bak sawi, onsop, selada, lain lah. Buah-buahan. Memang kalau mau yang lebih top ya kan, ada yang lagi populer. Nyan sang, oh. Ada di sinilah kalau mau lihat populer. Beres tau. Ah, nyoe, ini kebun kita nih. Kebun kita. Nyoe peue nan gampông, Alu Leuhop peue? Nyoe, ini gampông, ini Pattaya, Gampông Silok. Gampông Silok. Ah, Silok. Awak nan gampông merek Silok. Silok, oh, bukan Silok, Silok. Eh, hai. Awak that kau pubak, ah, macam baik. Inilah yang sedang populer saat ini. Ah, jadi padum na luwah na pula bak bakong? Mandum total 37 hektar. Ah, Di Pattaya tu? Pattaya, Pattaya. Gampông Silok. Gampông Silok. Silok. Oh, Silok. Cuman yang khusus ini, ini. Padum hektar lah? 20 hektar. Yang ka panen lah? Ada, sebelah sana. Lah tateuk tiba. Oh, enggak, di sini enggak seubak dia. Jadi gimana cara ji? Tepat. Ha? Lagèe ureueng trok brôh. Lagèe trok brôh. Ha. Culok ulèe keunan. Ah, ya, I know. Dah. Tak ada sibak-bak lagi sini. Tengok cara piep bakong Thailand, ah. Sibak-bak enggak jalan lagi sini. Berarti meunyoe piep bakong Thailand, tumpok ulèe lagèe ureueng trok brôh, culok ulèe lasap, hirup ju. Ah, apa, ya, nah, kerak barang. Kerak barang toke, yo. Nyoe ka 3 buleuen lah. Nyoe padum buleuen? 3 buleuen. Oh, hana bungong lom. Ah, hana bungong, 3 buleuen lah. Baru tahap. Nyoe ka rayeuk bacut tang. Ah, nyoe 3 buleuen lah. Ah, nyoe weh kalau leh. Iya, ha. Oh, na merek mandum. Ah, 16% baru. Ni kalau leh nyoe ka raya-raya ôn kah? Nyoe halus-halus, nyoe peue merek nyoe? Ah, nyoe ganja apa nyoe? Dia ada kualit-, ni yang siam. Oh, ini siam. Yang, ni bukan siam. Ah, kalau yang siam besar-besar daunnya. Oh, berarti nyoe lagèe manok siam Bangkok? Ya. Oh, kampung nyoe jenis ganja. Ini jenis ganja yang daun siam. Ah. Betul, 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 betul. Ah, nyoe yang biasa ji. Jak dah jak bak nyang teumpat ka lheueh panen nak. Jeuet cit. Apa dia brôh lé tak? Jeuet, jeuet cit. Ah, oh, nyoe kupeudeuh saboh teuk leh. Peue ji lam? Ah, nyoe yang siam Bangkok, oh, yang siam saboh teuk, oh, ubé raya ôn kan? Nyoe siam Bangkok yang super tapi kan? Super, super. Oh, yang betul, yang siam, tapi yang nyoe yang raya ji kan? Nak kalau kan? Betul, beda kan? Betul. Yang beda. Ôn kan je ah? Ôn je, tapi berarti kan jeuet tacok ôn, tabalek bakong lé dalam. Je, tapi inoe hana pakai ôn ji. Ah, bunganya. Oh, bunga. Kalau orang Aceh bilang dulu apa? Bajing. Ah. Ya, gawat dah. Berarti ron jameun dari Aceh hana ekspansi keunoe. Hana, awai kan, aku merantau noe kan. Merantau noe, hana 8 thon lah. 8 thon inoe? 8 thon. Bereh dah. 8 thon. Ma, nyoe kan, legal nyoe kan baru sithon nyoe, na padum buleuen, 8 buleuen lah, 7 buleuen ikut. Oh, berarti dari neupula-pula sawi inoe kan pula. Ah, karena sudah legal kan. Tapi nyoe awak droeneuh nyang na di Indonesia ataupun Aceh khusus jih, bèk tiru-tiru. Karena idéh batée ilegal, meunyoe di Thailand ka legal lah. Ka legal. Jeuet pi barang apa jo? Jeuet, tapi nyang keu di Aceh bèk beuh. Nyoe sekedar informasi nyoe khusus untuk warga Thailand. Selain balot berarti na peugöt dodo. Na, dodo na, kuih na, minuman teh, teh ganja na, abéh nyan, es krim. Es krim ganja na. Lengkap lah, eh? Lengkap.